Motha long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! BJP IPFT yakarphano chwng Tipra Motha khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP IPFT yakarphano chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP IPFT yakarphano chwng Tipra Motha khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BK Hrangkhawl long live! Long live, long live! BK Hrangkhawl long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Tini Mothani wngwi, Mothani president wngwi, ang tini Sanjoy Babuno, ang lamchak sakaibo tongo, oro Malanobo, Patinobo tongo, oro jotono hambai do. Hambai. Hambai, chini tini chini program o norok kaham khe jotono phai chwngno chini logi song rwma bagwi. Tai joto ani oro phai manjak phainai chini state ni advisory committee ni member chini Da Sanjoy, norok agini bono sini paikha. Tai chini oro president Tipra Motha ni wngwi chini sir ni yago chwng tini joining program. Sir no bedokha Tipra Motha o. Ang agi BJP ni wngwi state secretary ST Morcha ni tongmani. Hwnkhe chwng je chini cholo paltai hinwi je chwng 2018 o government tubukha. Tubmani yagulo phano chini bisingo aswk wngkhe barwngni bisingo aswk chwng develop nukliya. Tai develop wngthung wngya thung, chini bubagra je jaga o chwngno thansa ni mari, chwng thansa ni lama o phainani hinwi chwngno lam kaham phunukma jaga, kok kaham kwcharma jaga, chwng uansugwi, babiwi, kaham khe bwkha bai uansugwi no chwng tini oro hamjagwi Tipra Motha o chwng tini joining kha. Haste haphango BJP IPFT haphang tongo. Tongmani bisingo norokni baithangni tabukbo haphang khomotao tongo. Tamni bagwi bono yakarwi dophani bagwi samung tangna to je jaga phano khlai tangmano abo to thik. Tamni bagwi yakarna nangkha, naharmung tamo? Ade abo to kubui kok. Hapsa haphang tongo chini IPFT BJP alliance, chini ruling government o tongo. Hai phano chini ha bubagra, chini Tripura je haphang, je bubagra, bo je jagao chwngno sao je bini mane bo haino achugwi tongmano, hai phano tongya. Chwng bini projarokno, bini bwsa bwtwirokno thansa khainani bagwi bo tini chaya nungya karwi hapung hathai kasawi nijini dukho kostono pogwi bo je chini mane chwng bwsarokno tei chwng projarok tei je jaga thansani mario khaina hwnwi je chwngno bwkhao je attract khlai rwmani, chwng bini kokthaio bini je bo kaisa kok kwcharmung tongo. Nokna kunu rimaya phano nokno ha ri kwlangnai. Obo se main. O je kokthaino belai bwkhao nangkha chwng. Chwng moji develop wng thung ya to chini ha chwng ma rwna nango bokha hai se. Obono hamjagwino tini Tipra Motha o chwng jotono mane bwkhao chongwi nai o Tipra Mothani flag tola chwng tini haphaikha ba jaga no phaikha hai se. Jotono. Tini ani thani obo kaisa oitihasik. Tini oro je sal kwtharo ganaro tongo chini sir, Tipra Mothani president, even elected member, MDC rok tongbaio, party ni active worker rok tongbaio, ani loge song phaijak Mala Debbarma, state ni secretary, teibo ani mondol ni nisthaban karjokorta rok oro tini kwbangma no manjak phaikha. To ani mung khe Sanjoy Jamatia. Ang 2014 theke Bharatiya Janata Party totha BJP o ekjon sainik hisabe kam khlai phaio. To ani puilani pod tongmani khe Bharatiya Janata Party o state committee ni secretary ba sompadok tongmani. Aboni theke ano Janajati Morcha Pradesh Committee ni tongrokha. Chini abo wngkha 4 year tenure. Aboni bising kaj khaite khaite khaikha. Ebong tabuk khe ang Janajati Morcha Pradesh Committee ni Advisory Board o member tongo and existing BAC chairman Amarpur RD Block. To kok khe hai se ang bishes khlaiwi bubagrano ang abono hambai yapharna muchungo. Thansa, o thansa tamo? A thansani bisingtwi chwng tamo tubui man? A thansani uansukmung, thansani khorangno ang hamjagwi jatini bang, dophani bang chinta khaini ang tini o party o ang samil wngkha. Khorok bwswk voter rok? Ani loge o to kwbangma no borok tongo, kintu bishes khlai tini gari kisa available wngliya, karon hwnkhe khwna naki Biswakarma puja tongkho, to gari jara gari ni malik rok gari ni puja khaina hwnwi gari rwliya gwja. To o jaga Ompi ni oro phainani khetre bo kisuta kosto wngkha, haini bagwi jothesto porimane phai maliya, tarporeo 380 jon tini oro manjagwi phaikha. Haste haphango tabo BJP IPFT tongo. To aboni bisingtwi chwng tabo nukha je 2018 election ni age BJP ebong IPFT jut khlai phano haste haphang phaikha. Phiyaba BJP ni vision document tamo tong? A vision document no chwng rwgwino, jemon BJP ni kaisa mul montro, Sabka Saath Sabka Vikas. Kaje Sabka Saath Sabka Vikas ni bisingtwi ani o hasteni jara uklok kwlai tongnai, rang puisa, sikha dik theke uklok kwlai tongnai, borokno kasanani, progressive wngnani borokno sujuk rwi manai. Ei je vision document no kwbangma no sajak tongo. Sudu abo simiya, ang Delhi o, o Tripura hasteni chini dopha, bishes khlai ADC area tongnai rokni bagwi. Bare bar ang Delhi ni montri rok bai malaikha, bohubar thangkha. To borokni commitment no tabuk jora borok 6% phano abo implement khaiya. Ebong state government tabuk tongo, tongmani poreo no je chwng before election 2018 je vision document a jora sajago, jemon rega shramik, rega kam khai chanai rokni bagwi 340 taka rwjaknai, abar sao boyosko bata ba pension abo 2000 khaijaknai, even jara sikla jubok tongnai rokno mobile free bakjaknai, hwnkhe nogo khoroksa khlai kormosongsthan rwnai, even nogo protek nogo no jara chakri ni upojukto tongnai no chakri rwnai. Ei je commitment ba vision document ni bisingo tongmani aborok palon khaijakya. Ei karone no chini bwkha swlaina bata wngkha ebong swlaina nangkha. Even ang aro ani jonojati ongsoni borok rok, jara ani tribal rok, bibinno party o tabuk tongnai, romdi BJP pha tongkha, CPM pha tongkha, ba IPFT phan tongkha, Congress o phan tongkha, borokno bo ang abono kobokna muchugo, norok bo thansani halokno manewi, thansani halokno hamjagwi, jotono bubagrani yakno romwi chwng o chini hasteni borokrokno chwng phiyok lainani aboni bagwi sakha phaibai di ang jotono kobok hou ebong jara tini print media ba press media jara tini phainai rok electronic media tongnai jotono ang hambai yapharo je norok bo je mansak chini dophani bagwi ang jeta samani chini sir jeta samani aboni proti chwng jotono khairogwi chwng juddhoni soinik hisabe chwng songramo nokholainai. Abono ani kobok. Jotono. Hasteni BJP haphangni phaising tei ST Morchani tamo mul mantha? BJP ni bisingo ST Morcha mane chini Kungthai Barani Morcha, abo BJP ni wings, abo boni sakha songothon. To o sakha songothon ni bisingtwi chini dabi tongmani, bishes khlai ADC area unnoyon, ADC area tongnai rokni borokni sujug subida man rwnani, abono twiwi bare bar ang Delhi thangkha, even rajyo committee abo bai bo kok sakha, kintu tabuk jora implementation wngya ba implement khaijakya ni bagwi chwng BJP ni proti biswas kwmai thangkha ba astha chwng narwgwi manliya. Bo manthaino twiwi ST Morchani phaising tei Delhi o manthai sanlaijakha. Jemon direct funding, ADC area direct funding, land alienation, land registration, hwnkhe chini Kokborok bhasano Roman script bai omo khlai ostom topsilo dawi, Songbidan ostom topsilo dawi abo sorkari bhasha sikito rwna wngthung. Aro kwbangma tongo, 11 schedule also included there. Kwbangma no tongo oro jaga o charter of demand, abo ang tini tubuya, abono twi ang Delhi o chini kendro ni president no bai kok sajak, even DoNER minister Doctor Jitendra Singh sir bai sajak. But tabuk jora implement wngya, khaijakya, ei karone boroni proti ani astha kwmao. Reply tamo tongmani a jora o norokni koklam salaimani phaising? Abo samani hwnkhe hai, wo hoga, baad mein hoga. Bo hai. Ulo wngnai, ulo rwjaknai. Abo baino tabo haste haphang phaimani 3.5 bosor kai thangkha, tabuk jora kono kisu khaijakya. Aboni bagwi. Abono kha kochomya wngwi Tipra Motha phaimani. Tamo naharmung uansukmung naharwi phai? Tipra Motha phaimani main uddesyo wngkha ang o hani, mane bwsa, indigenous people, jeta hwno Ingraji ba. Ang o hani bwsa wngwi, hani dophani bagwi, hani bagwi ang khoroksa sadharon soinik hisabe je ani sago phan tongsa ang samung tanglainai. Abo se ani. Kha kiphilkha hwnmani kok. Kha kiphilkha. Hambai.